Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم ومجد وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله، كما قال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, jemaah azza Allah wa iyyakum. Marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas iman dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala apa yang diperintahkannya dan menjauhi segala apa yang dilarangnya.
Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkenan mensucikan diri kita dan memberikan akhir kehidupan yang baik, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan ke haribaan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan nanti di hari kiamat kita dikumpulkan dan dibangkitkan bersama Nabi Muhammad. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat azani Allah wa iyyakum. Masihlah terasa suasana awal tahun daripada peringatan awal tahun Hijriah. Maka mengingat kembali nasihat para ulama kita, mereka mengatakan al-faizu man kana yawmuhu khairun min amsi. Orang yang beruntung, orang yang sukses, orang yang berhasil, yakni yang mana hari ini lebih baik daripada hari kemarinnya. Wal khasiru man kana yawmuhu mustawiyan min amsi. Dan orang yang merugi adalah mereka yang hari ini sama dengan hari kemarinnya. Wal mal'un, dan orang yang terlaknat, orang yang akan mendapatkan kerugian terbesar di sisi Allah Subhanahu wa taala, man kana yawmuhu aqbah min amsih. Barang siapa yang hari ini lebih buruk daripada hari kemarin. Jikalau kita kiaskan dengan peristiwa awal tahun daripada Hijriah, maka dapat kita katakan bahwasanya orang yang beruntung adalah mereka yang telah mempersiapkan hal-hal yang baik untuk persiapan tahun yang akan mendatang. Orang yang merugi adalah mereka yang perilaku tahun ini adalah sama saja dengan tahun kemarinnya. Dan orang yang terlaknat di sisi Allah Subhanahu wa taala, orang yang akan mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala, orang yang mendapatkan kerugian terbesar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yakni barang siapa yang tahun ini lebih buruk daripada tahun yang kemarinnya. Sehingga jikalau kita ingin mengingat lagi apa yang dikatakan oleh sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa ardhah, sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani dalam kitab Tasahihul Ibad, berkaitan dengan bagaimana cara menjadi hamba Allah yang baik setiap tahunnya. Maka Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah memberikan setidaknya ada 3 tips yang menjadikan kita insan terbaik setiap tahunnya. Beliau mengatakan, waqala Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, kun 'indallahi khairun nas wa kun 'inda nafsi syarrun nas wa kun 'inda nasi rajulan minan nas. Jadilah engkau sebaik-baik manusia di pandangan Allah Subhanahu wa taala, dan jadilah engkau seburuk-buruk manusia dalam pandangan dirimu sendiri, dan jadilah engkau manusia biasa-biasa saja di tengah manusia yang lainnya. Jikalau kita ingin menelaah lebih lanjut kembali jamaah sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang disampaikan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib ini merupakan salah satu kunci sukses untuk menjalani kehidupan ini. Beliau mengatakan di awalnya, kun 'indallahi khairun nas, jadilah engkau sebaik-baik manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mengapa beliau mengatakan hal ini? Sebab jamaah sekalian, manakala kita beramal, melakukan sesuatu hanya untuk menggapai pandangan manusia, maka kita adalah orang yang sangat rugi sekali. Sebab pandangan manusia sifatnya adalah sementara pandangan dari Allah Subhanahu wa taala akan memberikan manfaat kepada kita dunia dan akhiratnya. Dan untuk mendapatkan pandangan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, An-Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan jurus ampuh untuk memberikan pandangan baik dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak memandang kepada bentuk rupa kalian, melainkan Allah Subhanahu wa taala memandang kepada hati-hati kalian dan juga amal-amal kalian. Sehingga dalam hadis ini kita mengambil kesimpulan bahwasanya agar kita mendapatkan pandangan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, agar kita dipandang baik oleh Allah Subhanahu wa taala, maka jagalah 2 hal ini. Jaga hati kita, jaga amal saleh kita. Jangan sampai kita memberikan pandangan yang buruk dari Allah Subhanahu wa taala karena sebab perbuatan yang kotor yang kita simpan baik di dalam hati kita maupun amal perbuatan kita. Sehingga kemudian manakala kita berhasil menjaga hati kita, kita berhasil menjaga
sungguh kita telah menjadi hamba yang terbaik di dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan pandangan Allah inilah Nabi SAW pernah bersabda dalam hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa man nadhara ilaihi bin nadhri rahmah lam yu'adzibhu abada." Barang siapa yang mendapatkan pandangan Allah dengan pandangan rahmatnya, maka Allah berjanji untuk tidak mengazabnya selama-lamanya. Ma'asyiral muslimin, jemaah Jumat azani Allah wa iyyakum. Yang kedua, wa kun inda nafsi syarrun nas, pandanglah dirimu dengan seburuk-buruk pandangan. Hal ini tentunya apa yang disampaikan oleh Al-Imam Ali bin Abi Thalib bukan tanpa landasan. Ini untuk mencetak kita sebagai pribadi yang tawadhu, rendah hati, dan inilah yang dicontohkan oleh as-salafus salihun kita dahulu. Dengan semua kehebatannya, dengan semua amal salehnya, dengan semua keluar biasaannya, mereka tetap tawadhu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antaranya Imam Syafi'i dengan rendah hatinya beliau mengatakan, "Wahibbu salihin wa lastu minhum." Aku cinta orang saleh, namun aku bukan orang saleh. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kalaulah Imam Syafi'i mengaku beliau bukan orang saleh, maka perkataan itu lebih hak kita katakan kepada diri kita. Kita lebih tidak saleh daripada Imam Syafi'i. Ini menunjukkan betapa luar biasanya budi luhur yang beliau miliki, ketawaduan yang sempurna, keikhlasan hati hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Belum lagi sebagaimana dikatakan oleh Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, setelah mengerjakan amal salehnya dengan mengerjakan 15 juz di malam hari, dengan menyelesaikan 300 rakaat di malam harinya, beliau mengatakan, "Ya Rabbi ma ma'ana amal wa kasbuna kulluhu zalal." Ya Allah, aku tidak punya amal dan semua yang aku kerjakan hanyalah kesalahan. Jemaah sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, beginilah seharusnya seorang hamba di hadapan Tuhannya Allah Subhanahu wa ta'ala tetap memandang kepada dirinya adalah pandangan yang memburukkan dirinya sendiri, sehingga dia tidak merasa puas terhadap amal saleh. Dia terus memperbaiki dirinya, mengevaluasi dirinya, sehingga dia mencapai kepada puncak kenikmatan ibadah bersama dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan ketawaduan hati, kerendahan hati, menunjukkan keikhlasan hati yang sempurna, ibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang terakhir, jamaah sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Sayyidina Ali mengatakan, "Wa kun 'inda an-nasi rajulan minan nas." Dan jadilah engkau manusia biasa-biasa saja di dalam manusia yang lain. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, nasihat Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang terakhir ini untuk menjaga kita daripada sifat kesombongan. Apalah yang mau kita sombongkan, jemaah sekalian? Setinggi apapun bakat kita, sebanyak apapun harta kita, sebanyak apapun ilmu yang kita miliki, pada akhirnya nanti kita akan diinjak di dalam tanah. Kita akan menghadap kepada Allah tanpa membawa apapun yang ada di dalam dunia ini. Yang kita bawa hanyalah selembar kain putih menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, menunjukkan kita semua sama di dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tidak perlu kita menyombongkan apa yang ada di dalam diri kita. Jadikanlah itu semua sebagai ujian bagi kita. Yang mendapatkan harta lebih, maka pandanglah itu sebagai ujian dari Allah. Yang memiliki pangkat yang tinggi, maka pandanglah itu sebagai ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita berharap dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kita berhasil dari ujian itu, sehingga kita menjadi hamba Allah yang sempurna, sebagaimana dikatakan oleh para ulama, insanul kamil, manusia yang sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menganugerahkan kita insanul kamil, manusia yang sempurna di dalam hati kita, insyaallah. Amin amin rabbal alamin. Demikianlah jemaah sekalian khutbah yang bisa disampaikan. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan tahun ini menjadi tahun yang terbaik bagi kita, dan tidaklah Allah wafatkan kita kecuali kita telah mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل منكم
منكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل وسلم وزد وأكرم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله عز وجل أمركم بشيء بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وأرضاهم وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المسلمين والمستضعفين والمجاهدين في فلسطين وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. الصلاة.